Díomh is Irish Ciara Ní É agus seo Fhíseán an Fhilíocht Ó Bhéal. Cén fá go mé caint seo? Well, tá na hoscoil na dúnta agus dúirt mé gogurthing léocht le chéile an Fhilíocht Ó Bhéal. Mar sin tá PowerPoint crutha agam agus tá nasc don PowerPoint leis an Bhíseán seo mas mí na dul tríd an PowerPoint le tain sin go bra. Ba mis ag caint faoine Slán agsúla agus an sin má tá Fhíseán le seint nó léigen sa PowerPoint cai sibh stoppa chu leis an Bhíseán seo féchan sin agus teachtarrás cúm agus lena raig. Mar sin cé mise agus céin fá go mé an seo ag caint libh faoin Fhilíocht Ó Bhéal. Is mise an scríbnar cónathe le DCU im Léana sin me cheangail leis an ollscoil agus an cheanglatá gom leis an Fhilíocht Ó Bhéal ná go mí ag scríb Fhilíochta. Den chud is mó is si an iliochta bhíon sa scríb gom agus agrím ihe Fhilíochta dar banam rec or EIC bhunaigh mé rec 2 bliain ó hin mar cinál ihe spoken word open mic agus tá sé doireann ó hin i le. Mar sin ba mé caint rec cumá leis an Fhilíocht Ó Bhéal go Gearailte agus ag tuairt samplaí de ili sa PowerPoint seo. Well, san Íseán seo tá buntha an PowerPoint a chuir mé le chéile. Ok, so sin tá mé trééis leanán a dó a dhéanamh leanán go leis go. Leanán ihre trí feici sibh Fhíseán faoi rec a rinneadh in gábhalis a 7 agus fechar sin inis agus tarrás cúm. Sleanán ihre cethir seo aglah rinne mé don chlór roisin TG cethir agus a rís tugann sé ólas éigen faoi bhunú rec agus cén fág an dearna mé agus chunastá gairí leis ach a rís rinneadh taifead sin an gábhalis a 7 agus tá rudí tréis athrú pí beag ó hinine le. Is leanán ihre a 5 feici sibh Fhíseán de Gearóid mac Lochlainn Fhilíocht Ó Bhéal ferriste. Fechar an Bhíseán inis agus an sin leabhar mé pí beag faoi Gearóid. Caithfidh tú do chorpa úsáid, caithfidh tú do glóra úsáid, caithfidh tú do thuúla úsáid. Focail an láidir an sin le Gearóid mac Lochlainn faoin Fhilíocht Ó Bhéal agus an chur láthair, agus ní héanaíonú mar sin go bhfuil sé ar an lista seo. Scríb sé leabhar srotteangacha Stream of Tongues, leabhar dátheangach, dailsigh sé an gábhailiste dó ach bhí roinnt dis na dáanta fáilsethe hana i leabhar a dailsigh sé ribh sin, so Babylon Gaeilge ó 1997 agus na scéalathe ó 1999. Ach bhí srotteangacha dátheangach mar dúirt mé agus tháinig sé le dlúiasca freisin rud a chuirns anna bhéim ar an gur láthair agus go an ile. Is féidir srotteangacha a cheannach ag clóir connachta tá nasc ar an PowerPoint agus tá lehanach Wikipedia Gearóid agus tá anna chuid cinál scríofa ar iliocht Gearóid Fhilíocht sa bunathe ar na triblódí ó thuaigh agus bhíonn sa brandú ar ceist na teanga ceist astrúcháin i plé le cuasaí macrónachis sin nuair bhíonn stán i méle agus gré. Well nuair bhíonn sé idir chá cheanga go Gearailte. Mollam go mórdíomh an leir sin áil le amachchahabh leis na dáanta le héisteach le glór Gearóid agus bheith smaoinemh ar an iliocht mar airdum. Tá níos mó dénta agus scríofa agus tafta ag Gearóid ó hinine le ach seaan srotteangacha amach mar bun chloch domsa go páirsta ar aonos i dtaobh Fhilíocht Chomhaimseartha Ó Bhéal. An chéad ile eile atá a gom ar an PowerPoint seo ná Doireann ní Ghríofa, so seo sleanán ihre 7 tá Fhíseán ann le tattoo a wint. Tá is fís dáin in áire agus chuirú amach é seo an gabhlis a 8. Tá an Fhíseán seo anspéisiúil bíonn Doireann a caint, so tá go chuireann ann in Gaeilge. Bíonn na focail i méle ar an Scáilán agus tá íomhán ann agus ceol freisin mar sin tá anna go tarliúint ag an am chéine. Is sé sleanán a 8 atá léomh go manis Doireann ní Ghríofa. Filí Doireann ní Ghríofa a bhfuil go leor dúisina buaite aici, film mór le rá
atá go mór I mé an phobal nó an pobal a bhíonn sa caint ar an bhiliocht arénos. Is minic go mííon ní Ghríofa ag crothú séthir I ggóir le ealaíontóirí eile. Agus chunach mar sin san íseán sin. Cheanglíonn sí an iliocht le firmacha eile, Scánán, Dausa, Ceol agus na Harcha líonna. Agus sinna fá gur chuir mé isteach I sa PowerPoint seo, tá sé an spéisiúil an chuí nach bhfuil éon agla arthaí an iliocht a bhasca le cineálacha a líon eile agus rud éigean nua chorthúas. Agus bíonn sé go háirithe más fhíseán é bhfuil glór an ile leis tar lumsa sin an Fhilíocht Ó Bhéal. Agus níos go bhrálam mhór léamh a chluisteáil ar sin. Sleanán Imhrí ná Séamus Barra ó Súilleabháin. Séamus Barra ó Súilleabháin, ní féidirlumm bheith caint ar an Fhilíocht Ó Bhéal, an Fhilíocht Chomhaimseartha Ó Bhéal, gan Séamus Barra ó Súilleabháin a luaigh. So fécha dhéanais ar Sleanán Imhrí agus an fhíseán rathanach. Tharla go ndearna mise an fhíseán sin a taifead le Séamus, ach tuic mé arás agus sin níos déanaí. Rounding mé é mar is léirú iontach é ar na féidirchtaí a bhainint le Fhilíocht Chomhaimseartha. Bíonn sé ag measca firmacha nua-aimseartha le san ólas ar an tradiisiún rithimí ó rapcheol agus tagartí nua-aimseartha, ach ag an am céanna tá san ólas ag Séamus ar an tradiisiún. Agus bíon tagartí don tradiisiún ann. Ní féidir is tócha an mátá an tóla sin a ggóáil timpeall de ceann, ní féidir éis sin a bhaint amach agus tú a scríomh ag an nua-aimseartha. Agus mar sin bíon séithir Chomhaimseartha ag tarraingt ón dá tradiisiún nua-aimseartha agus sean-aimseartha. So leis an bhíseán sin rathanach tá sé caint ar a rathanach sa chiall nua-aimseartha agus sin marijuana. Ach tá sé ag úsáid sean árán go bhfiostom chun é sin dhéanamh. So tá sé sean árán dar tidal rathanach ach ní raibh an sean árán sin a caint ar rathanach sa chiall sin. So cé hé Séamus Barra ó Súilleabháin. Bhuaigh sé an álar an slam, tá an rud sin endar benam slam poetry agus bíon comórta seán, so taon Filí ar ordan bíon deis ceapan 3 nóiméadar ad ag chuile ile dáin ará agus bíon multóirí ann, agus an sin ranítar an duine is fearr bíon an tarna bhhabhta ann, agus an sin ranítar an duine is fearr agus ceapan go mbíon craobh ann agus an buan duine ag an deire. Ach déanann siad é ngach cúige in éireann agus an sin déanann siad ceann ile éireann, ceapan gur léirú é ar ládrocht Chomhaimseartha ina chur láthair gur bhuaigh sé. Tá a luaigh fága ag Séamus ar Fhilíocht bheo ó hine le, agus leanaí sé sin a raig. Bíd a chuid se fhíseán ina rira ceandas na cúiseanna a bhunaigh mé raic, mar chunaigh mé duine óg churmach rudí hiag mé go raibh sé ar aus, ach agus nach raibh mise in an aon rud mar sin a chruthú, ach ag gnám céine is féidir leat bheith spráidce ag duine den cinál sin freisin. Sleanán ibhar a 11 mar sin ná rátas le Liam Carson, stúrthóir an éile imram. Féile le tríocht a Gaeilge í imram a bhíns ar siúil go bliain túil ó buniú é sa bhliain 2004, agus stoilm bhfuil an tábhacht leis an bhéile i dtobh litríocht na Gaeilge agus an iliocht san óramh agus mar sin heasta goim é luaigh sa PowerPoint seo. An méid a dúirt Liam tá sé le léamh ar Sleanán ibhar a 11 ach léim é machna sé. Is sé príomhhaim imram ná a léirú gur litríocht nua-aimseartha sprágúil cheannródaíoch í litríocht na Gaeilge, a héileann ordáin náisiúnta agus idirnáisiúnta. Agus is é cuspóir na féile ná spéis daoine óga a chothú sa litríocht chéine. Creidimid go bhfuil imram riachtanach le haid dulchan cín litríocht na Gaeilge amachchan seo. Ar chlí, déadtá ará go bhfuil fuinneamh intí leistíorda, an ghlúiseacht a dathraigh cuasa na nua-litríochta breis is 3 bliain ó hin. Sin le Liam Carson, stúrthóir imram. Agus aontaíom go mór le bhfuil ará aige an sin,
tá imram an táhachtach. Dar nó bíon imachtaí siúil go ceann na bliana fud na tíre agus go hidirnáisiúnta a bhaineann san litreacht na Gaeilge. Ach déanaan imram rudí fear spéisiúil, fear úlhíach, sprágúil, rudí a chuineann san ru a ggóháil is dóilm. So, bí an réimse lehan imachtaí ag imran a bhaineann leis an iliocht freisin, dúrdiliocht, Fhilíocht le ceol bio, Fhilíocht le íbhána Scol an taobh hir den ile, agus ní dóilm go léinn agla arthú rudí nua a phríáil, agus is ionintach é sin eáil. So, tá slean an ihar dóigh an sin tá nasc chuig Steve na féile, agus chlór na féile gabhlis nídig agus chuile blin, mas mí na dul agus fechant cad tá déanta acu. Okay, slean an ihar 30, logo rec, seo an logo nua a formé i ggur rec, cúpa blin go leo hin. Anna himplí, tásúlagam galéiríonn sé, go muinean rec le rudéig an rá. So, an sin tá pictor ihar a 40 den chéad ihe a bhí ag rec, an chéad ihe bin mórta go bhfuil sa 50 in or screen or na hair an a hála sé. Bhí an inúirm leis an Irish Daine a tháinig. Well, bhí an dóchas gom go deochach in Irish Daine, ach nuair tá rud éigen a chrothú a go as an nua bíonn tú éiginnta freisin. Ach mars léir an bictor, tháinig annach chu daine, bhí spéise annach chu daine brandú an bhocail leirtha nó spoken word in Gaeilge. Agus bhí mé ansásta agus chuir sé tús le rud nua. Níor hiig mé ag an am go mbeadh níos mó ná rec a bhhain ann. Ach an lád a dionn bhí annach chu daine ag fíorúir caihanna mbeadh an chéad ceann eile agus lean sé rá go hin. So slean an ihar 50 sin rec, mar cinál gná rec san áta bhíoh sé arsúil híos Dáire sa Generator Hostel in Smithfield. Slean an ihar 60 sin Body and Soul. So an chéad bhliain bhí recarsúil go míosúil, an sin thosaí mar denmh rec ag féaltaí rudí bhaineann leis an Gaeilge dús ach an sin leithnig sé amach agus bhí mar sa Bulmer's tent in Body and Soul cúpla bliain as sa chéile. Slean an ihar 70 ná mar sé ordan ag Electric Picnic in Uri. Féile na gealaí an sin, féile a bhíonn arsúil gach bliain a rá cairn. Slean an ihar 90. So, Fhilíocht Chomhaimseartha a luaigh mé níos luaigh. Rinneadh mé é sin a léirú, mis an producer, ach bhí sé mar chuid de sra fhíochtáinte rinneadh mé le muoinú ó uairs scríbhneoirí na hÉireann. So, lean an ihar 50 míniam é sin. Bhí na fhíochtáinte muoinethe ag uairs scríbhneoirí na hÉireann, léirithe a gumsa. Bhí siad stóirithe, taifead agus curtha in agar ag Seántaí Ó Bhéal. In our era rinne Seán écht leis na Fhilíocht sin, tháinig is muinte chuige chuir sé anna obairisteach le chuile rud a ebrúach, rinne sé an taifead rinne sé iad gearra suas, ceol a churló agus cruilehort. So ní dúir mé fós é téarascadí ihar 90 agus fech Íseán ón P ó Murchú. Tá sé aus an a granmhar anna úsáid buinte aige as an Gaeilge agus as na focail a bhaineann leis an Idirlín. Rinneadh staidir na fhíochtáinte sin i gláiste gan smáil i limanach, agus tá ansásta go raibh na mhic léinn ag déna staidir rud ag an cóimseir sin. Slean an ihar 50 tá mé caint fuaim héinis, tá mé caint faoi cháin a scríb mé héin, Fhilíocht an bhocail leirtha. Don Doireann a scríb mé don LGFA, sin an Ladies Gaelic Football Association. Bhí sé le bheith chlór TG Ceathair an ihe rih cluicheáis na man. Agus rinne mar an dána hafid agus a chuirmach ach ní raibh mé agsúil leis an bhreagra fuair sé. Bhreanig níos mó ná 400,000 duine an bhí seán, agus crothíonn rá an dáin in áire go muineann deisina as cuimse le scape Fhilíochta líne. Mar sin cé go méid caint an Fhilíocht bheo nó an Fhilíocht Ó Bhéal
is féidir taifead anmhar sin agus é chuir léinn agus tacht lucht féchanna níos mó ríis. Agus bhí sé ionintach dumsa é sinna eáil go pásanta. So slein an iwwer fidóis trí na meán hóisialta is féidir fechant phenomenal moment tá sé tá nasci slein an fi a hain. So slein an iwwer fidó trí na meán hóisialta tháinig freigraí iontacha aráscúm agus bhí de gom bheith ar an Scol an mór a barchan frócaig. So na freigraí iontacha a tháinig aráscúm ná bhíos tá caint sa dán faoi na cluichí Olimpica agus faoi Katie Taylor agus Derval O'Rourke agus rinneadh anna cuid duna daoine sin retweet ar an dáin nó tháinig siad a deagháildom nó iní sin bhuail mé lethú agus dúirt siad go bhac siad an dáin agus rudí mar sin. Rud a bhí dochreidte agus tá mé anna bhuíoch don deis sin ach fiche trí just rud igen beag faoi Fhilíocht na Mát so seo hasclip Twitter a thugann chuir do dhaoine Fhilíocht a roiint gach Mát. Tháinig sé cúm láháin sa bhliain gabhfuil sa 15. Bhí méid ména bhar an ar Fhilíocht na Mard, so sin bardic poetry, agus hastig Fhilíocht na Mát a chuir le chéile, just le spríomh agam leis an terma sin a ché ná céine le leis céalaíon a Fhilíocht a roiint ar lína. So tá nasc gomann sin do scéal ar nós ó gabhlas sa 15 nar curú ar buné. Ach tá sé fós do raig agus ní gachmar a chur mar ag níirde ach tá sé rás go bhfuil chuileród a curú ar an hasclip sin fós ann le cú blianú is chuile dáin a rainéine leis an hasclip Fhilíocht na Mát tá sé ann agus is féidir dul siar fechant céine cín is mó chur daoine spéis an tú céine cín cén tám chur daoine rudí an irde agus cén fá anna chuid ólis sin agus tá sé an spéisiúil. Cumáile sin tá méid caiinte ar Fhilíocht na Mát mar bhrálam má tá sibse ar Twitter bhrálam níos mó ag chuile Mát. Is leis céalaíntach é dáanta an Gaeilge a roiint, agus is féidir astrúcháin a churló má ceapan tú nach mai Gaeilge ag do chud leantóirí nó go Gearóid sé le daoine an dáin a hiiscint. Sleanán iwwer a ficheir Filí eile. Níl a róhann Filí in éair luúte agam sa PowerPoint seo. Tá an irid sin daoine a scríb Fhilíocht a Fhilíocht a thugann anspragadum ach is féidir na nasc a leanúnt chuig lehanach Facebook rec agus Twitter rec agus feici sibh cé bhí agnaíonnta agus beidir gur féidir leat na daoine sin leanúnt agus bí me grind ein nasc a hagan cúm freisin atá spéisiúil nó nua aimsre nó in rud mar sin ach seo cuppa duine just le deire a chur leis an ghaint seo. Fiche ceithir seo Colm a Gearailt le pí a hafid sé ó dheas i Gearí áit ar bastó agus tá sé arrás. Fiche cuaig seo Dáire ní Chanáin Fhilíocht as Chomhaimseartha agus dáin a rís scríb sé an dáin ach rinne an tíris leir Gaeilge nós an fís an seo a hafid agus sleanán iwwer fiche sé ná an Dr. Sean McAntonig as Kilkennig fear il dánach a bhfuil tionaclinn ceol seinte aige lumsa agus le Séamus Barra ó Súilleabháin. Deisig sé an píasa seo in Nuraig agus tá sé anúáíoch bhrálam sa rud mar seo dhéanamh. Mar sin cuppa duine atá ag scríb faoi láthir a thugann spreige domsa agus tásúlagam go muine sib tanmh as a gcuid dáanta. Agus sleanán iwwer fiche seacht ná gurh maithagcuibh as bheith géisteach lum. Tásúlagam gur thug sé sin léirgas éigen díobh ar an Fhilíocht Ó Bhéal sin níl chuile rud luúte gom agus tá is gom a luúthe is tá an fís an seo ar lína gom go méid smaoine bhar míle rud agus cuppa duine ar ceartta bheith luúte agus darnóí just bhí sé roiáta so sin just chuir mé amach cuppa rud le coolra an Fhilíocht Ó Bhéal a chlúdach. Sin é, tásúla gom go bhfuil sibh cearcalóir agus sibh sánathe iste leis an víris seo leis go ionintach é dul an lech leis an Fhilíocht. Reinhí méid tá cúpla seinliste a go mar lína den Fhilíocht ar YouTube tá mé déine bhíochta all liste Fhilíochta ar YouTube a chuir le chéile agus rudí eile ach bíigi cinnte mé a leanúnt ar na meán agsúla agus ba sibh an cuineál suas le rec agus le mo chuidibre sa chuí sin agus mátá sibh ag scríomh le bhfuir dul tar deagháil lumsa mátá sibh géirí rud ag gnéanamh le rec
nó rud éigean a dhéanamh Latain agus déanaine me sé é roiint ó lehanach rec mar chulaganna a leanans na lehannig rec ar na meán thu siad tá spéise acu san Fhilíocht agus ceróidh sé lása do chuid se Fhilíochta a scape. So sin é weimse aniu, slán tamil agus gur míle maithagah.